Te Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Ó mor banda ól, duniyair mazé zedún jandar ókkol añí foida goijjí, ibá insán óilok, jinnat óilok, ibá januar óilok, ibá háiwan óilok, ibá goru óilok, sóol óilok, lokfok zedún añí jandar ókkol foida goijjí, ín beggúnottún mootor fiyala ibáre fiya foribó. Honikka no fittai no faribó. Fottí ekzonottún ekdin mora foribó. Fottí uggúa foranittún mootor fiyala ibá há foribó. En hono president nai, en hono badcá nai, en hono dhoóñr manúic nai, zibáye duniya yíanor mazé kiyamot bonno abadul abad tákiyum buli hoi. Cúde 100 bosór, 200 bosór baade manúic ibáttún mori zagói de. Mora hoódde cíz yían ki? Hózorote Musa alaihissalatu wassalam Allar dorbaror mazé sual gorédde, "Ó Allah, duniya yíanor mazé tui insán ókkol banaiyós, jinnat ókkolore háyat diyóre duniyair mazé de banaiyós, abbar tarare moot ekkán diyóre kiyólla mari félos?" En zettór mazé hoiyé bóle, Hózorote Musa alaihissalatu wassalamore Allah dhak maredde, "Ó Musa, toré to añí sorasori hoilé buzái no faijjum, tui ekkán ham gor." Ki? Zaiyóre folana zobinor mazé zaiyóre al gor goi. Al goijjé, al goriyóre zettór mazé dán fuitte, dán faikké, Musa alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ebela ki goribi tui?" "Ó Allah, dán inore añí haçiyóre góror mazé loi zaiyum goi." "Loi zai baade ki goribi?" Hoódde, "Loi zai baade e dán inore añí hoódde suaddó zin futtani asé inore alok gori felaiyum." "Alok gori ki goribi?" Hoódde, "Zin bala asé, gom asé, inore zotton goriyóre rakiyum háiballa. Zin suwa asé, inore loi zaiyóre oinor mazé diyóre furat de felaiyum." Ettunor mazé Allah Rabbul Alamine dhak maredde, "Ó Musa, duniya yíanor mazé zedún mohluk añí banaiyí, ín beggúnore añí duniya yíanor mazé ekkán kéti goijjí de. E kéti yían gorónor baade, tui zendilla dán fagonor baade dai felaiyós, añí hoódde kéti zettór mazé furó zaibói, añí hoódde endilla daiyóre manúic ókkolore hóbor loi aiccúm. Yar fore aiyóre kiyamotor maçor mazé dola gorí, وامتازوا اليوم أيها المجرمون." Añí Rabbul Alamine kiyamotor maçor mazé zettór mazé manúic ókkolore dola goríyum, dola gorónor baade añí dhak mariyóre hoiyum de, zara mujrim ókkol asó, zara duniyair mazé añí Rabbul Alaminor naformani goijjó, ítara aziya zaga yíanor mazé ekka gorí sira ói zagói. En hoi, ebela tarare sira gorí felaiyum. Zarattún tui zendilla dánor bútore bala asé de inore zotton goríyore raikkós, ere bútore zara bala manúic, nekkar manúic zara tákibo, ítarare loi zaiyóre añí jonnotor mazé hefazot sáte rakiyum. Toi yar fore zara ar naformani goijjé de asé, tui zendilla suare loi zaiyóre oinor mazé furat diyós, endilla goríyore añí hoóde tarare jahannamot diyóre furat diyum. Tóile duniyair mazé Allaye kéti goijjé de kéti yíanot zare zettunor mazé loi zagói fore loi zaibi. Yían loi perecan óibar honó hotá nái. Biyaram óiye, ocánti bari giyói, hoctó faiyí, tiya foicá hóssa gorí felaiyí, yar foreyó basai no faillám. Allattú zodi moot diya foredde óile manúic ókkolore durot mari kena felailo. Aijja eto bosór foijjonto enguriyóre hoctó failo de. Nizor báiyottú tiya udár loiyóre dabai goríyore manúiccáre gom gorí no faillo de. Allattún enguriyóre ekká biyaram diya foijjé. En hoiyóre zodi Allar bonda ókkole sual gore, e sual yíanor juab Allah dedde bóle, ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة. Ó mor ummot ól, Allah Rabbul Alamine Allar bonda ókkolore duniyar maze musibot de. Mumin bonda ókkol, mumin morot fuain, mumin maiyafuain, tarare bóle Allah Rabbul Alamine duniyar maze musibotor maze mubtala gore. في نفسه وماله وولده. Óde itarar nofsor maze biyaram di, itarar malore nuksan gori, itarar fuain suaindore nuksan gori, ore bóle Allah forikká gore. Itarare ekkán musibot de de ki Allah hoi faro né? Háliya kiyamotor maçor maze zettót maze bóle Allar bonda ókkol uçibo, حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. Óde háliya kiyamotor maçor maze zettót maze Allar bonda ókkol uçibo, ó Allar bonda ókkol, Allah Rabbul Alamin añárare eto no bana, zará Allah Rabbul Alaminor etaat gorí ore duniyattú zaibo, itara Allar dusto, itarar loi Allah Rabbul Alamine didar goribo. Zetór bútore zará guná gorí félaiye, touba no gore, endilla zodi hono gunágaror moot aiye bóle, itarare Allah Rabbul Alamine raham gorí ore musibotor maze mubtala gore de. Kiyá? Ibare mootor ottór maze, musibotor maze mubtala gorí, háliya kiyamotor maçor maze bóle, Allah Rabbul Alamin loi mulakat goribar somot maze, ibar gunáre maf gorí dibálla bóli ore. Yíanolla bóli ore biyaram de de. Yíanolla de de biyaram. Te ótolla biyaram óiye, dabai goijjí, tiya foicá hóssa goijjí, yar fore yó basai no fari. Allah ye añárare ki zulum goijjé, neki añárare raham goijjé? E hotágan baittar maze buzílo de, Allah Rabbul Alamine raham goijjé. Kiyá? Duniya yíanor maze zodi tái no fari de óile, duniya yíanottún din ne din zagói foredde óile, Allah Rabbul Alaminor dorbarot zodi hámaha za foredde óile, ar duniyar maze ekká gorí hoctho faiyóre, nizor gunáginore maf goráiyóre loi zadde óile, Allah Rabbul Alamine háliya kiyamotor maçor maze añár loi mulakat goríbo de thaimot, Allah Rabbul Alamine guccáre faní gorí félaibo. Óde añárattú jonnotot za forer, añárattú ere kiyólla? Allaré kiyólla saá forer, Allar loi kiyólla tola gora forer? Allar aró bokkel formar de, یہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے، یہ جنت بھی مطلوب ہے اس وجہ سے کہ دار اللقا ہے، مقام الرضا ہے۔ Ó Allah, añí jonnotor arzu gorí de kiyólla hoi faron né? Añí jonnotolla arzu gorí de, jonnotor maze zodi zai fari de óile, ó Allah, tor didar gorí faijjum de, yíanolla bóli ore jonnotor arzu gorí de. Zettót maze bóle Allah taala jahannami ókkolore jahannamot de félaibo, jonnoti ókkolore dhak maribo, سلام قولا من رب رحيم. En hoiyóre dhak mariyóre Allar sairó hátor forda asé bóle 70,000. 70,000 forda ín beggún tuli félaibo. Allar bonda ókkole enguri ore Allaré sai táibo. Ekku saár maze Allah taala bóle fordare dháli di félaibo. Manúic ekzonor do sugoró no laribo. Ebele tunor maze Allar bonda ókkole dhak maribo de, "Ó Allah, aijjó toré sai de 1 minit óiye de, 2 minit óiye de. Tui enguri ore kene añárare forda diyóre gili goi?" Etunor maze bóle Allah Rabbul Alamine dhak maribo de, "Ó mor bonda, tuáñra añáre en hodún bonda, ar zinor entezaror maze aijja mui bout din foijjonto entezar gorí ore táikkum de tuáñrar loi mulakat goríballa. Ar moot yíanore añí banai di de tuáñrare añí Rabbul Alamin loi mulakat goríballa bóli ore." Allah formar de, Allar nobi formar de, "الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب." Ibá mesal di buzaite saile, nizor fua juwan hale Saudi Arob giyói, nizor fua juwan hale Malaysia giyói, itattún 10 bosór, 20 bosór baade babore hóbor hoó de, "Ó bazi, añí ebela tuáñrare saibálla bóli ore aiyír, tuáñrar loi dóra óiballa aiyír." Tóile Malaysiattú, Saudi Arobottún, itattú zodi eçé aá foré tóile, itattú ki loi aá foribó? Ki loi aá foribó? Plane loi aá no foribó? Allah formar de, "Ó bonda, zendilla fua bidecóttun babor loi dóla óiballa bóli ore plane loi ore sofar gor, plane loi ore sori ore, plane or sahara loi ore baf loi ore mulakat goitte aiyér. Ó banda, añí Robbul Alamine tolloi mulakat goríballa mazottú ekkán pilingor moto rasta gorí di de, yián óilde moutor rasta. E moutor zoriya hóde Allah añárar mahbube hakiki loi ere dol óibar rasta óilde mout yián. Tóile manúic ókkolottu hámaha mora foribó né no foribó? Allar Arob ókkole formadde, کوئی آئے کوئی جائے، یہ تماشا کیا ہے؟ کوئی آئے کوئی جائے، یہ تماشا کیا ہے؟ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا، یہ دنیا کیا ہے؟ آنے والے تو چلے جاتے ہیں، لیکن جانے والے نہیں آتے، یہ سمجھتا کیا ہے؟ Duniyair maze honikka aiyér, honikka zargói. E duniya yiánor ekkán dostur asé, añára buzí no fari de. Aibar cómot maze bodda agottú aiccé, maijja fisottú aiccé. Kintu duniya yiánottú zaibar cómot maze hono agottú zargói, hono fisottú zargói, hóbor nai. Aijja mahfil zalla buli ere kayem goijjé Allama Abu Soiyod sáb rahmatullahi alaihi. Ibar boro bái ibar mahfilor maze moutor isale sowabolla mahfil goijjé de, yiánor maze házir óiye, ibar cóñro bái házir óiye, kintu mazottún iba nai. Moutor deci siyane bole honikkare siriyal loiyóre no loi za. Ó duniyar insan ól, duniya yiánor maze hono uggwá manúic aiyé de yián thík asé, hono uggwá manúic aiyé de yián zagói de yiáno thík asé, kintu zagói de manúic iba honodin abbar wafes no aiyé, honodin no aiyé. Tóile mora foredde óile, hámaha zodi moriyum de óile, Allaye Musa alaihissalamore hoiyé de, aijja kiyamotor maçor maze dánor dó suáñre forok gorí, dánore zotton gorí jonnotor maze diyum, suáñre loi zaiyóre jahannamot diyum de re. Añárattú báfa foribó de, añí hon dolor maze zaiyóre foriyum goi. Hóde huzur, añára musolman óiyi, añárar bafdada musolman, añíyo musolman, zindigi hárai felaité Allar ebadot gorí gorí none, toóu añárattún jahannamot za foittó? Añára ki ebadot gorí zindigi hárair, añára ki ebadot goríyore cómoi hárair? Añárar agor agor akabirine keram ókkolor bútore Hozorote Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi, iba agor agor buzurgane din ókkolor bútore uggwá boro alem accíl. Nizor zindigire 24 gonta hárai felaiyé de, ibaye hádisor talimot, ibaye nizor zindigi hárai felaiyé Kuranor talimot, ibar zindigi hárai felaiyé de 24 gonta Islamor dawotot. Ibaye honodin bole fañs woktor nomazore kaza no gore, honodin no gore. Iba zettór maze duniyattún entekal ói giyói, ibare bole uggwá cágirittú aiyé cópponor maze dekí. Cágirittú aiyé fusár lodde, "Ó huzur, Allah Rabbul Alamin tuáñr mamala ki goijjé, tuáñr faisala hondilla goijjé?" E thaim yiánot Hozorote Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi cágiridore juwab dedde, "Ó mor adoror cágirid, Allah Rabbul Alamine mottú zettór maze sual goijjé, ó Bayezid, añí tore duniyair maze edún neemot donor baade tui aziya mui Allalla buliyore ki ainnos, more ekka guriyore ho." Etúnor maze Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi dhak mare de, "Allah, añí 60 bosór, 70 bosór foijjonto tor Kuranor talim di, tor hádisor, tor nobir hádisor talim di zindigi hárai felaiyí. Añí zindigir maze fañs wokto nomaz, ek wokto nomaz kaza no gorí. Ó Allah, añár átor maze 70,000 kafer musolman óiye, ibar átor maze 70,000 kafer musolman óiye de Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi átor maze." Boyanot. E Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi 70,000 kafer musolman banaiyé de, inor nosol kiyamot aiyé foijjonto tákibo. Itara zedún ebadot gorer, e ebadot inore Allah Rabbul Alamine ibar amalnamar maze borat tulibo. Enguriyore zindigi háraiyore giyé de Bayezid formadde, "Ó dai, Allare Kuranor talim di zindigi hárai di tai no farir. Hádisor taalim di zindigi hárai din dai no fari. Hóde añí fañs ottó nomás, ek ottó nomás kaza no gorí din dai no fari. Hóde ahérottú zaiyóre, hóde añí hoilam de, "Ó Allah, añí to toré kessú dai no farir, kintu na ekkán toré amol dai farir de yián óilde, añí zindigir mazé cirik hóde yián no gorí." Mani, añí tolla buli óre touhid yián raikí. Añí fura zindigi arai felaiyí toré Allah mani, fura zindigi arai felaiyí de toré sójida gorí. Allah, añí tui bade ar honíkkare sójida no gorí. Tui bade ar uggúa húda no mani. Toré bade ar honíkkar hañsé zaiyóre no magi. Añí endilla gorí zindigi haraiyóre tor hañsé aiccí de, añí hóde tolla buli óre touhid bade ar kessú no mani. Tóile niki? Allah formadde, "Ó Bayezid, tui Allah buli óre touhid rainnos buli hoór. Tui zibonor mazé ar naformani cirik no goros buli hoór. Tóile añí ekkán tottú hotá fusár loir, tui añáre juab de." Hóde ki? Ek din na tui bumi goijjíli de, bumi gorónor baade zettót mazé tottún manúic ókkole fusár loiyé, "Huzur, one bumi kiyólla goijjón de?" E thaim yiánor mazé one hoi, tui hoiyós de, "Añí dud hái de etolla buli óre fet hóraf óiye de, añí bumi goijjí de." Yián kiyólla hoiyó? Duniya yiánor mazé nofá di fare de Robbul Alamin ekzon. Duniya yiánor mazé nuksan gorí fare de ekzone. Manúic ókkolore izzot de ekzon, manúic ókkolore beizzot gore ekzon. Tui keéngorí óre bumi goijjó de yiánore, e dudore kusorban banaiyóre, bumi goijjó buli hoiyóre, hoiyó de thaim yiánot, añár sáte dudore corik no goró niki? Tui thaim yiánot añár sáte dudore corik no goró niki? Ettunor mazé bóle, Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi dhak mare de, "Allah, añí buijjílam de, 70 bosór hádisor taalim di din daháile faijjum, thík asé. 70 bosór Kuranor taalim di din daháile faijjum, thík asé. Ek ottó nomás kaza no gorí de zindigir mazé daháile faijjum, thík asé. Kintu to yián to mui biccácor sáte hoi faijjum buli thaijjílum, aijja to tui more yiánor mazé yó bazai felaiyós. Ó Allah, mottú ar daháibolla kessú nái." Tóile aijja añára zar zar bodotte báfi sai de, moot de yián to aibó de aibó. Moot de yiánor honó en ekkán hotá nái de, ziyánor mazé cóndo asé. Yián óiye de moot. Tóile mora to hámaká foribó. Mori baade, ó bázi ól, aijja tottór buzurg ókkol, zará 60 bosór, 70 bosór cúde Kuran hádisor taalim di di zindigi hárai felaiyé, zarár átor mazé lokkó lokkó manúic hedayot óiye, ítara duniyaittú zai baade Allar dorbaror mazé sual goijjé de, sualor mazé bazi giyé de óile, añí edde one ebadot hoddúr gorír, ki gorír, niki añára ahéri zomanar ki moille meli ói zaiyum boi, Allaye lon no faibo. Íba híndur buza. Furat de félaibo, ítar ek kuatar mazé furat de félaile bóle ar Allaye lon no faibo. Allar aref ókkole formadde, موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت تیرے ابتدائے زندگی۔ Ó duniyar musolman ól, ó duniyar insan ól, tuáñra buza gollot óiye de, tuáñrar buzar mazé tuáñra no buzódde, tuáñra buzódde duniya yíanottún mori zaile mottor, ar zindigir céc ói giyé en buzódde. Allar aref ókkole formadde, hóde tuáñr zindigir cúru bóle motor fore óibo de. Zindigir cúru motor fore óibo de, yían hono zindigi no. Allar aref ókkole aró formadde, کیسے کیسے تاجداروں، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیا خزینہ بالانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Allah Rabbul Alamine duniyar zindigi yíanore ekkán olfo cómoi. Bazi mar feçottún foijjí, yar fore aiyóre 8-10 bosór gurar zindigi, 15 bosór gurar háli giyói, yar bade 15 bosór óite 40 bosór foijjonto juwan hál. Ar nizor cókol surot beci cúndor, nizottún bolor maze honó una nai, nize hon zikká zaito mone hoó ikká zai farir. 40 bosór faraiyóre Allah Rabbul Alamine añár cókol surot, añár bol inore tani loi zaiyóre, añáre burar maze loi zaiyóre foóñsai diye. Burar maze loi zai dile mottor, ó bazi ol, honikkattún hoó no fore de manúic ibare, ó Allar banda, 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi, tottún ebela mora foribo, moribi de hotágan tui zanos né? E hotágan hono murubbire hoó no fore. Kiyá? Íba yá hotágan biccác gorí fele de. Añí zettór maze juwan hál céc ói giyói, ar bura zettór maze, bura maze zettór maze aiccé, añáttun mora foribo. Kintu ó bazi, yar bade yó íbattú mora foribo de yían zane, mori bade ki óibo yían no zane de bálla ken? Ó bazi, ecaror nomaz foitté aite óile mottor dui taka alu icene hóbor ken ekká fúni aiyí. Sóiya, ya, ere juwan ninottún ar decór hóbor uddú nai. Ya, ítara decór maze de kessú no óiba, bura gine faiyé de. Tiya bura bare zodi ecaror nomaz foitté dakile, "Ó bazi, aiyó na, ecar azan diye to na." Hoto uçá ecaror nomaz ekká deri gorí fori no faribo na. To engori hore za forot de, hoto aró beci hóbor fúnte za forot de ekká gorí. Ó bazi, añára sairó dhattún dila musibotor maze, hare hotunot mori zargoi, hone kiyólla morer, hone kiyólla marer, honikkare, honikkaye, e hotágan hoddúr no zani de, añára mori zargoi de, hotágan hoddúr cúndor gorí buzi no farir. Morir de kiyólla, marer de kiyólla. Ete miyanor maze aiyóre, añára de Allar rodda, Allar Rosulore bad diyóre, añára enguriyóre duniyar folo giyói de. Enguriyóre duniyar folo giyói de. Bazi ol, کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیسے کیسے تاجداروں بادشاہ چل بسے، کیا خزینہ بالانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ Ó Arkanor musolman ol, aijja añára enguriyóre duniyai folo giyói de. Añárattún aró kuthi gunna dhoóñr manúic, añárattún aró dhoóñr dhoóñr badcá ókkol. Ar duniya yíanor maze ekku matá maze fosím matá óile fuk matá, doin matá óite uttor matá foijjonto gura duniya yíanor uore uggúa raza, ekzone hókumot goijjé de endilla sairgúa raza guzoijjé. Hozon? Sairjon. Ere bútore duizon musolman ar duizon kafer. Musolmanor bútore uggúa óilde Hozrote Zulkarnain rahmatullahi alai, zibare Sikandor badcá buli hoó. Íba gura duniyair maze hókumot goijjé de uggúa badcá. Íba zettór maze bóle motor fotor maze aiyóre foóñiccé goi. Tor maze fuaindóre hoó de, "Ó fuain, añí zettór maze mori zaiyum goi, hoó de añár addin yíanore ekká gorí koforor baire nelai diyo." Fuainde sual gorér de, "Ó bazi, aijja gura duniyair maze hókumot goríyore tuñí zaiba goi de, ete miyanor maze tuáñr addinore kiyólla enguriyore baire nelai diya forer?" En zettór maze hoiyé, tor maze badcáye juab de de, "آئے تھے جو سکندر دنیا سے لے گیا کیا، آئے تھے جو سکندر دنیا سے لے گیا کیا، خالی تھا ہاتھ دونوں باہر کفن سے نکلا۔" Ó fuain, añí moronor baade kiyamot aiyé foijjonto zedún insan duniya yíanor maze guzoribo, ítara beggúnore e hotágan buzái dibálla somot de, añí Sikandor badcá duniya yíanor maze hókumot goijjí de gura duniyait. E Sikandor badcá duniyaittú zargói de, uggúa thiañ átot loiyóre no zaidde, hotágan ekká gorí buzái dibálla. Ó bazi ol, añárattún aijja hoilé mottor, hoó de ó bazi masaide za forer, aiyé sori gora forer, 3 din na zona, ó bazi 3 din na zaiyum deri, hoótte zaiba de bura ale. Endilla gorí yóre bazi ól moutor hono thíkana nai. Hoiyé de, eçé attú boiccé de íba Abu Saidor cóñço bái, eçé attú boiccé de íba Abu Saidor boro bái. Mora foille agottú boro báiyottú mora foittó. Toi cóñçottú mora foille cóñçottú mora foittó. Mazóttu uggwá mori giyói. Ó bazi ól, mout haré hotorot dóre security nai. Aijja duniyair mazé zedún goríyum, goríyum, goríyum. Moutor fore, añí zaralla buli ore edún hoctó gorír. Zedún hoctó añára gorí felair. Allar nobi formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Ó duniyar musolman ól, tuáñrar bútore beggúnottú akolman manúic honnúa hoi faro né? Zibáye moutor fore koboror mazé zaiyóre, hácoror mazé zaiyóre, eçé zaiyóre cánti faite amol ín duniyait táite gorí za, íba beggúnottú akolman manúic. Ar ki? Ar ki beggún beggún. Hozorote Behlul hoiyóre uggwá buzurgo guzoijjé duniyattún. Zibá Harun Rashid Badshah rahmatullahi alaihir zomanar mazé accíl. Íba bóle Hozorote Harun Rashid Badshah rahmatullahi alaihire hañsé 24 gónta zaiyóre íbar loiyóre dolo óito íbar loi hono baza no accíl. Íba badshah óile íbare mana no goittó. Eddin bóle badshah sábe íbare uggwá lori diyé. Harun Rashid Badshah rahmatullahi alaihire. Ebela lori diyóre hoódde, "Ó Behlul, toré to saidé saidé foolot dóil, tui 24 gónta foolot dóil tákos, tui zaiyóre añár raijottu yián gura duñri sabi, ére bútore tottún ar uggwá fool zodi tui dekíle, íbare lori uwá dibi." Behlule lori bale giyói. Zaiyóre bout din fore hóbor fadde Harun Rashid Badshah duniyattú entekal óibar cómoi íba moutor motót boiccé. Behlule saitó aiccé, ebela lori uwá átot loiyóre. Aiccé zettót mazé, ela Behlule hál haliyot fusár tusár loi baade hoódde, "Badshah sáb, tuñí uggwá añáre lari dila de monot asé né?" Hoódde, "Asé to." Hoódde, "Tóile dóro, tuáñr lari uwá tuñí lo." Allah taala hoódde, "Añáre bout din baade tuáñr zimmaganore adai gorá bái." Yá keén hoiyé de yá? Behlulore hoiyé de, "Tuáñttún ar uggwá bekuf manúic, fool manúic zodi tuñí no faile lari íba diba." Toi Harun Rashid Badshar átot diyóre hoódde, "Tuñí ekkán añáre ziyán zimma dila, daitto dila, añáttun ar uggwá bekuf manúic faile lori uwá dibálla, Allah taala hoódde more daitto gán aijja fura gorá bái de." Te yá haré bekuf hoiyé de yá? Harun Rashid Badshah rahmatullahi alaihire. Ettunor mazé Harun Rashid Badshah hoódde, "Ó Behlul, ín ki hoós tui? Añí gura duniyair mazé hókumot goijjí de uggwá manúic. Añár icára loiyóre házar házar manúic lore. Añí rasta bái áñçi zaile age fisé 100 manúic gáat táke. Ze zagar mazé zaibálla buli ore sair, zaga yíanor mazé házaror uore manúic ókkole añáre entezar gore." Hoódde, "Ói né ki?" Hoódde, "Ói." "Tóile tuñí sófor goró de thaimot, tuáñr age fisé 100 gáat táke buli hoór, ziyán mazé sóforor mazé zai zagar mazé zor, zaga yíanor mazé házaror uore manúic táke buli hoór, toi tuñí yá hoçé?" Hoódde, "Añí moutor fotót." "Ibá sófor kiyór?" Hoódde, "Hóboror." "Ibá kiyór sófor?" "Hóboror sófor." "E hóboror sófor ibálla buli ore tuáñttún age fisé honnúa asé? Sófor ibár mazé tuáñr age fisé honnúa asé?" Hoódde, "Honikka nai." "Ze zagar mazé zor, zaga yíanor mazé tuáñr entezaror mazé honnúa asé?" Hoódde, "Honikka nai." Ó Harun Rashid, duniyair mazé tui enguriyóre, hókumot goriyóre, badcáhi goriyóre, agottú 50 zon gáat loi, fisóttu 50 zon gáat loi, ze zagat zor, zaga yíanor mazé 1000 manúic entezar gorádde, endilla goriyóre giyódde, tor cómota yíanttún, duniya yíanttún céc óiyore, hóboror ferot zabi giyói, e hóboror ferot zaibar cómot mazé, tor fúañti zaibálla buliyóre, háre thík goijjós more ekka goriyóre hoó. Hoódde, "Honikka nai." Tóile duniya yíanor mazé tottún aró boro bekuf honnúa óibo hoó sai? Tottún aró boro bekuf honnúa óibo? 50 bosór ekkán zindigi, 70 bosór ekkán zindigi. Yíanolla buliyóre tui age fisé solafiralla 70 zon, 50 zon gáat rakíli. Ze zagar mazé zor, zaga yíanor mazé házaror uore gáat manúic rakíli entezar gorát. Aijja ze zagar mazé tui zor, e kobor gúalla buliyóre tor fúañti keén honíkkare sáñti no loli. Toi tottún aró bekkún duniyair mazé ar no asé. Ó bázi ól, duniya yíanottú zagói foribó de háli áte. Duniya yíanottú zagói foribó de háli gá. Duniya yíanottú zagói foribó de honikka fuañijja sára. Añára beggúlune, añár nana Abu Soiyodore zaga yíanor mazé hóborot loi zai. Ó bázi ól, diyóre aigílam boi de, kiyé kiyé giyé? تیرے احباب، تیرے دوست، تیرے احباب، تیرے دوست، تیرے گھر والے تجھ کو مٹی میں ملا دیں گے، تو سمجھتا کیا ہے؟ Ó bázi ól, ete fuañijja ókkol, dustó ókkol, góror fuain suain beggúlore loi zai, meçir mazé ete garaiyóre, e duror mazé fissá firi aigiyói de, e Abu Soiyodor fuañti honnúa asé, ekká gori hoó sai. Honikka asé né? Etolla Allar aref ókkole formar de, abar biccor hurak óibo, sóinno ekela óibo. Abar biccor hurak óibo, sóinno ekela óibo. Kengori din haçaibo, raham goro, ai Rahim. Allar hañsé dua goródde. Ó bázi ól, hóbor hoó de íba háf biccor gór. E, íbar mazé ó bázi ól, 40,000 bosór foijjonto nizottú zindigi hára foribó de. Añí zodi se duniyaittún kessú loiyóre zodi no zai de óile, añí zaga yíanor mazé hondilla ocánti zindigi gorí mor lage. Ó bázi ól, keén lagibó mor lage? Ya gorom foijjé de ya, ó bázi, beggúlunor góror mazé fen solai re. Fen solai baade honó uggúa manúic, ete neitte de durot. Gaa haitor de hait no goríyore, 5-7 minit thaim aijje de endilla honó manúic asó né? Hóboror mazé Abu Soiyod nanare di aiccé de. Ó bázi, sairó dhahattún meçi loiyóre nari félaiye. Eçe uggúa fen nai. Kessú nai. Eçe íbare modot goríballa honikka zaibar surot asé né, fen diballa? Nai. Ó bázi ól, moot de cis yián aibó ek din ne ek din. Honó din moot yiánottú basi no faribó. Ó bázi ól, añára basi no faribó de. Beggúlune dekílam de no niya. Añár baf bearam hoótte óiye añára honikka hoitó no fari. Lak lak manúic ókkole añár bafolla buli dua no goré de, Ruáingar bútore cótor mazé 10% táke no hono óibo. Beggúlune dua goijjé. Házaror uore maincé babare dabai goríbolla tiya foicá hóssa goijjé. En en manúic asé de, 1 lak no, 2 lak no, 4 lak, 5 lak tiya hóssa goijjé. Allah taala tarár malor mazé borkot douk. Cúde ekkán arzu goijjíl de, nana biyóc óiye de entún uçíyore ebbar matiyore añárar lákka gorí hotá hoitó. Añára abbar ekká goríyore nanaré loiyore boiyore hotá hoitám. Nanaré loiyore mojlisor mazé boiyore ekká goríyore uggúa mahfil goittám. Lak lak maincé saiyé de no fari. Toi moot de yián endilla. Ó bázi ól, manúic uggúa bóle mootore dhorar de, mootottú to basi no fariyum, kintu manúic íba bóle kuñir uggúa fúañti fúañti raké, mootottú basibálla. Kuñir uggúa zettór mazé fúañti fúañti raké, toi ar din salak mikká manúic uggúa fusár loi, "Dura, tui kuñir uggúa leftinot goli baiccó tor loi zogói, mosjidot zai baiccó mazé loi zogói, bazarot zaile loi zogói, góror mazé neri tákot de re, eri yó de kuñir íba bukot loiyore neros kene?" Hóde añí hádis uggúattún nide, ó moloi uggúattún ki hoiyé? Hóde ze góror mazé, hóde sóbi edde bóle kuñir táke, e góror mazé bóle fórictha no za. Toi manúic ókkolore mare de kiyé? Hóde fórictha ye. Tóile fórictha íba kuñir edde sóbi táke de, e górot no zar dóile, íbar hañsé no zar dóile, ar kuñir íbare zodi fúañti fúañti rakí dóile, añáre fórictha ye mari no faribó to. Toi uite hóde, manúicore na fórictha ye mare, toi kuñirore kiyé mare? Tui to hoódde kuñirore fórictha ye marer. Toi atikká zodi se kuñir tor íbare maitté aile kuñir mare de fórictha íbaye. Ére tore uitará lon no far buli hoiyóre atikká dóri zodi mari féle, tui kuñir mara no moribi? Yián mani ki hoitó saidé hoi faro né? Ó bázi ól, añára ya moridde endilla mora ya. Kuñirore maitté aiccé de re, kuñiror fúañti añáráre dóri mari de féler. Mari der né no der? Endilla rasta gára mori zargói de beci nai. Ín kuñir mare de Azrail ókkole mari féler deri. Toi hoitó saidde ó bázi ól, duniya yiánottú beggúnottú zagói foribó, duniya yiánor mazé táki no faijjum. Añára beggún Allar loiyóre zodi añárattú mulakat gorá foré dóile, Allar didar zodi añárattú lage dóile, Allah formadde, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Ó mor bonda ól, tuáñrattú zodi añí Robbul Alamin loi zodi mulakat gorá foredde óile, tuáñra cúde tinnán ham goríba. Howan? Ekkán óilde فليعمل عملا صالحا. Ek lombor or maze añí Robbul Alaminor hukumore maniba. Añí Robbul Alamine ziyánore goitté hoiye yían goríba. Añí Robbul Alamine ziyánore no goitté hoiye yían no goríba. Dui lombor or maze zaiyóre عملا صالحا. عملا صالحا tofsiror maze leikké de, ham zedún goríba, zeto dhoilla ar bála, bála ham ókkol goríba, in beggúnore añár nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika mozin goríba. E diyan baade arekkán hoódde, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ó mor bonda ól, tuáñra añí Robbul Alaminor ebadot goríbar somot maze, añí Robbul Alaminor gulami goríbar somot maze, añí Robbul Alamin loi ekka goríyore ar uggwá cis loi ekka goríyore córik no goijjó. Ar honikka loi ekka gorí ki no goijjó? Córik no goijjó. Duniyar maze Allah Robbul Alamin beggún bordac gorí fare. Allar bonda ókkol zodi duniya yián bóri zagói fán guná goré bóli, asman gola, zobin tola, maze in beggúnore zodi dhul banaiyóre zodi se ettór zobin yiánor maze, ettór kula hawa zaga yiánor maze, Allar bonda ókkol zodi in beggúnore bóra fán zodi guná goré dóile bóle, Allah Robbul Alaminor dorbaror maze ekbar zodi Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Gaffar, ei lofzo in loiyóre zodi dhaki dhakiyóre zodi Allar dorbaror maze toba saá dóile bóle, Allah Robbul Alamine tar gunáre maf gorí de féle. Kintu Allah Robbul Alamine Kuran Pakor maze hoódde, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah Robbul Alamine cirik gunáre maf no goré. Hoto zon añára cirik gorí niki? Aba aijjal hoicca gine hotá bad do. Bura gine cirik goré de saiba né? Bura manúic hodún asé de, iba cúkkurbar juma foittó aiyé de. Ebelar notun notun zodi fualla zodi bou zurile, iba age dari saitto din, bou zujje fán hoileó mottor dari lamba lamba gorí félaibo. Yá baade zedin biyai beraite aibo, edin biyar agottú zuban félaibo, aiyóre biyar agottú mosjidor maze niyot, nomazor niyot badibo. Allah inore bordac no goré. Cúde Allare razi goríballa zodi se añára Allar nobir torika mozin Allar hukum inore adai gorí fari, Allah formadde tuáñra Allah mulakat gorí fariba, hono baza sára. Allah pak añára beggúnore ei moot de yiánottú zettót maze añára basi no faijjum, moot yián añárattún ek din no ek din aibo, añára beggúne ei mootor toiyari gán añárattún Allar nobi formadde, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Uba beci akolmondi hode zibaye nizor mootor age age mootor baadolla toiyari lo. Manúic iba akolmondi. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhure bóle manúic uggwá sual gorer de, "Huzur, duniyar maze jahel manúic honnúa? Jahel manúic honnúa?" Te tunor maze Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, hode zibaye duniyailla bóli ar aherot tanore borbad gorí fele. Mane duniyai, iba duniyai faile cec, aherot taherot in bad. Abbar Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu sual gorer de, "Ó sahabaye keram ókkol, duniyar maze ajahal hode manúic iba honnúa sino né?" Jahel uggwá, ajahal uggwá, jahel hode iba, tuáñra ajahal hode iba aró jahel. Iba ek lombor uggwá. Yáttu aró hóraf. Beggúne hoódde honnúa honnúa hobo. Te tunor maze Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, hode zibaye ar zonolla bóli ar aherot tan borbad gorí fele. Zibaye ar zonolla ki borbad gorí fele? Aherot tan borbad gorí fele. Mani, yá añárattú fusár loile uçá nomaz foitto no zabi na. Hode aba aijja keén goittam, fuaindolla bóli ore bát tátolla, fuaindor hosuwalolla kusail gorí no faredde, kusail goredde, ín sói no faredde, aba aijja nomaz bad de fela forer. Te Hozorot Umore formadde, ajahal hode manúic ibare. Zibaye ar zonolla bóli ore nizor kiyore borbad gorí fele? Aherotore borbad gorí fele. Yá añára beggúne aba aijja fusár loile mottor hoódde na cúde, fuaindolla bóli ore bátor entezam, aba aijja duan gorí ore fan bazar zai ore fanor duan goredde, market goredde, engori nomaz dua eri de félai de añára cúde, ei nolla done, nizolla done kessú no lage. E sorkare de din loi zargoi. En en murubbi asé de íbaye sorkare diyé de mare batti ki no dahár. Yar fore íbaye duk gorat asé. Asé duk gorat. Fusár loile mottor fuaindólla. Tó Hozorot Umor hoódde duniyair mazé bekuf bekuf yáttu aró jahel manúic. Ar duniyair mazé nái, zibá ar zonolla nizoré borbad, nizor akératoré borbad di féle. Allah pake añára beggúnore ei moutor zindigi, moutor badolla bóliyoré toiyari loibolla Allah pake beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.